kwrwi. Our problem is with the DM. Ang abo jotono khlai rwkha. Norokno chwng press meet o kaham khe sajak je protest using jekuno leader norokno sakha hwnkhe delegate already paikha. Chowkidar kaham hwnkhe joto borok sana dainai. Joto chowkidar. Oro jodi no leader ni kok khnaya means no party ni kobai hai se. Tala rwlaikha Gumoti district ni DM ni office, YTF ni sengkrak rok. Bubagrano lachimung rwmani Gumoti district ni DM, aboni porinam tai kaisa kok wngkha hasteni alliance partner wngmani yagulo bo Tipra Mothani Supremo no DM borom rwya, borom swbaimani twinai montri okra kok thaisa saya wngmani bai, babaisa phasing bubagrano lachi rwmani, babaisa phasing Tipra Mothano lachi rwmani, tai Tiprasa rokni ojama rokno borom rwya wngmani no kasawi phaikha. Abagwi tini tala rwlaigra kha Gumoti DM, tumungno khwnabo sonibo DM ni bagwi kunu yapri romya hwnkhe saltham salbrwi ni bisingo sara Tripura no block khlai khibai sinai hinwi saklaikha YTF ni Central President Suraj Debbarma. Nainai chini tini mangpli o belai kheno khatung laijak sikla rok logio rwkha TWF tai lahar kupulung borok Gumoti district ni DM no chobwi khai rwnani target bai o samung thanglaimani Gumoti district ni atta block tai tinta SDM, kaisa DM office bebono kholop bainani bagwi nai jotono sikla tini watwi bisingo no manjagwi bubagrani boromno mwthangna bagwi, Tiprasani boromno mwthangna bagwi chobao ongkhorjak. Tiprasani borom tabuk borokni yago, sorkarni yago, sorkar bahai khe nuk Tiprasarokno abono naithai tini o chobani bisingtwi khwnai naidi YTF ni khorang. सीरियस, देखिए, हमने पिछले 26 तारीख में YTF के दौरान हमने एक प्रेस मीट किया था कि अगर गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा इस जारी को सीरियसली नहीं लिया तो हम लोग पूरा DM, district magistrate office of Gumoti, entire Gumoti district, that we are going to shut down. So, for that reason, we came here in the district magistrate office in Gumoti DM. That is our main reason. And अगर इसका दायित्व होगा तो हमारा YTF का दायित्व नहीं होगा, UPWF का दायित्व नहीं होगा, तिपरा मोथा का दायित्व नहीं होगा, ये दायित्व होगा सिर्फ only government of Tripura. अगर गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा आज की शाम 5 बजे तक अगर गुमती डीएम को ट्रांसफर नहीं करवा गया तो हम लोग पूरा एंटायर त्रिपुरा में, एंटायर डिस्ट्रिक्ट में ये पूरा बंद कर देगा। ये हमारा पूरा सीनियर के साथ बैठ के हम लोग within 24 hours to 48 hours पूरा त्रिपुरा में ये इफेक्ट हो जाएगा। बाद में we don't know, देखिए, अभी बारिश का मौसम है, बहुत सारा जगह में डीएम की तरफ से एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, बहुत फंड वगैरह अगर रुकवा के भी गया, ये हमारा दायित्व नहीं है, ये वाईटीएफ के ऊपर में दायित्व नहीं जाएगा, ये पूरा दायित्व जाएगा गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा। सी, देखिए, हम लोग आप लोग के पास, we are in alliance government, हम लोग तिपरा मोथा एक अलायंस गवर्नमेंट है बीजेपी के संग। अगर एक डीएम को लेकर आप लोग इतना सीरियस हो तो बाकी आप सोचिए, पूरा तिपरासा को आप लोग क्या चाहते हो आने वाला दिनों में। आने वाला दिनों में चुनाव है, एडीसी जो भी हो, आप याद रखो, एक डीएम के लिए आप हमेशा संविधान आप खुद करिए, ये हम लोग का दायित्व नहीं रहेगा। देखिए, and we have in alliance with government, with the center, not with the state. अगर आप लोग थोड़ा सोचिए, we don't care and we don't, हम लोग इतना भी, हमको इतना भी कमजोर मत दिखाइए। हम लोग पिछले जमाना का गवर्नमेंट नहीं है जो चुप बैठने वाला नहीं है। हम लोग एक बुबागरा महाराजा प्रद्युत की हम लोग योद्धा है, हम लोग वॉरियर्स है, हम लोग बात में बात रख देते हैं। हम लोग हमारा बात से एक सहमत भी हम लोग वापस नहीं लेते। ওই পুলিশ তারা বাড়িতে না, পরিতের লোক হয়ে গেলা। আরে না, না, কালকে বাড়িবো আমরা, কিছু তো না। আরে আমরা তো Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! 26 tarikh o chwng YTF ni hoite chwng kaisa press meet khaikha. Gumoti hangkono joto jaga tala rwnai hinwi. Tina din hai se. 2nd June, watwi phano wngthung, nobar phano wngthung, pherang phano wngthung, chwng tala rwnai means rwnai, chini kokni jobab chwng abo phano nungya. And Government of Tripura, Honorable Chief Minister, tumungno borok obono twiwi thailang bebe nawi khoroksa DM ni bagwi borok oro haino lai kesa nao hwnkha hwnkhe borok uansuk tong hai se. Chwng tini omo Gumoti DM simi tini bondo wngkha. Khwna soni tain dino aphuru pura entire district o effect nani chance tongo. Joto jaga area o road blockade bandh wngnani chance tongo entire district o hai. Abo Government of Tripura 30 tarik ni bisingo chwngno exact valid reason rwnani wngthung, abono chwng koyo Government of Tripura Doctor Manik Saha, Honorable Chief Minister, and as well as the Chief Secretary.